Na pu cu tah min ho te si? Lian Bik. Lian Bik te. Pa te pa te si nu te. Pa. Te si. Thla cam colh ko lo? Okay. Kha sin thla cam nak si mu. A kan daw biktu kan biakmi kan Bawipa kan Pathian Christmas zingka ah nangmah sinah thlacamnak caan ṭha le Bawipa na sin theihter ṭhan i hi kan fapa te nih innchungkhur khar ah ngandamnak, Bawipa daihnak, lawmhnak a chuahpitu fapa rosung miphun ca zongah bochan awk tlak a sinak lai thluachuah duhnak kan pekpiak law thinlung in pumsa in thlarau le ṭhangmi fapa siter ko. Nu le pa caah, pi le pu caah, Khrihfabu le sang le veng caah pangpar a kan oihpiaktu pasal ṭha sinak le thluachuah vanlunnak kan pekpiak ko. Hika sizung nih zohkhenhnak tete cung zongah nangmah kut neh lang sehlaw Bawipa dam te le lawm te in le an phan i pulpit thiang chung zong an chuahpi i ṭhawnnak a khatmi Bawipa kha kan kan lennak hna kong kha pakhat nih van chim la sa ka van cam thluahmah lai. Ka ka cu ka chim cang hna lo thawng um lo ai. Ha, san nang sim lai ma. Le kha zing he kan ni he sizung lei rian a ṭuan mi phu kan si. Herh concern volunteer group te an ti. Pumpek in rian a ṭuan mi kan si. Te tuzing bantuk a sunglawi mi Christmas ni ceu dawh kan phanh caan tikah hika sizung ah hin kum khat voi khat laksawng pek in thlacam piak in kan ra tawn. Zing zong hi Australia lei ummi Laimi hna he i bawm in thlacamnak le laksawng peknak lei in tuzing kan rak phanhnak si. Pathian nih thluachuah in pe hna sehlaw damnak in pe hna seh dam tein sizung in lunglawm tein Christmas rak hmang cio u timi kha lunglawmhnak hmasa bik ah chim kan duh. Thlacam hna usih. A kan daw biktu kan Bawipa kan Pathian, ni thaizing hi Christmas ni ni sunglawi a si i Bawipa hi vawleicung na kan dawt tuk ruangah na Fapa neihchunh te na kan pek ni ni thiang ni sunglawi a si. Bawipa kan Pathian atu ah kain kan fanu kan fapa tete hna taklin ruangah maw cumpit ruangah maw a phunphun ruangah sizung ah an Pastor te cu rin deuh kha dam ko lai maw? Kannih hi sizung lei ah sizung lei ah pumpek i rian a ṭuanmi phu kan si. Tuzing caan ah hin a sunglawi tukmi Christmas caan ah nanmah he hmunkhat te ah Christmas lunglawmhnak i hrawmṭi dingin a rak phanmi kan si. Hi tuzing caan ah hin kanmah le Australia ummi Laimi le Pu Tin Thang he tiin nan cungah kan kawl seh. Pathian dawtnak in dam tein sizung nan chuak lai ti zong kha ruahchannak tampi kan nei. A kan daw biktu kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian na chuah camtuak Christmas ni ceu khuadawh zong na kan phakter ṭhan caah hin kan i lawm i na min lianngan kan in thangṭhat ko. Sizung ah pumpek in rian a ṭuanmi phu kan si. Cu bantukin kum khat voikhat Christmas caan ah sizung ah ra in mizaw hna he Christmas i lawmhṭinak, camṭinak le laksawng mete kan ngei tawn. Kan zong hi Pathian nih a kan zaangfah hi bantuk kan tuah khawh caah kan i lawm. Tuzing caan ah mah phu hmangin Australia ummi Laimi hna le Putin Thang hmangin Christmas laksawng he te zong rak put in tuzing caan ah nan sin kan rak phanh khawh caah kan i lawm tuk. Pathian min kan thangṭhat. Christmas nih a chuahpimi hnangam daihnak, lawmhnak, damnak zong nan conak lai thlaza kan in campiak hna. Hika hmun te Pathian nih an umpi ko hna. Pathian nih an zohkhenh ko hna. Christmas zong hika nan ihkhun cung tein nan thinlung tein nan ni rak hmang cio tiah kan in sawm hna, kan i lawm. Kha zing hi kan nih ka a rami hi Health Concern Volunteer Group tiah min a sakmi ṭuanmi si. Sizung lei hi kan rianṭuanmi si. Sizung lei ah mizaw mi fak le herhmi tete kan bawmh khawh hna, kan tuah khawh hna. Sizung ca nih kan tuah khawh ve ti pumpek i rian a ṭuanmi bu kan si. Hi tuzing caan zong hi Christmas zing ah na sin kan i phanh khawhnak hi Bawipa thawng a si. Kum khat voi khat Christmas zing ah sizung ah ra in sizung mizaw hna he Christmas lunglawmhnak i hrawmṭi le thlaicam piak le laksawng he te ei peknak cu kan tuah tawn a si. Tuzing zong hi Pathian nih a kan zaangfah i Australia ummi Laimi hna le Pu Tin Thang le kannih ummi hna hmangin tuzing nan sin kan rak phanhnak hi si. Christmas nih a kentelmi daihnak, lawmhnak, hnangamnak nan cungah tlung sehlaw damnak zong Pathian nih a rak ngan pek hna lai i inn ah lunglawm tein tuan ah nan nan ti cio lai hi zong hi kannih hi Health Concern Volunteer Group tiah min ei phun in rian a ṭuanmi kan si. Sizung lei ah hin pumpek in rian a ṭuanmi phu kan si. Kan rianṭuanmi cu sizung ah a ummi mizaw mifak zeitindah kan bawmh khawh ve hna lai, sizung ca nih kan tuah khawh ve, mi miharsa ca nih kan tuah khawh ve timi kha kan hmaithlak i cuti rianṭuanmi kan si. I kum khat voi khat tu bantuk Christmas caan ah hin hika ra in mizaw mifak hna he Christmas lawmhnak Christmas nih a chuahpimi daihnak hnangamnak kha i hrawmṭi in thlacampinak kan nei tawn hna. Kum zong hi Pathian nih a kan zaangfah i nan sin kan rak hla kho, kan i lawm tuk. Hika nan hmai kan hmuh tik hna ah Pathian nih an umpi hna ti kan hmuh caah kan i lawm. Christmas nih a ratpimi lawmhnak daihnak hnangamnak nan cungah tlung ko seh ti kha kan chim duhmi a si. Tuchun chun nitlak zong nan ihkhun tein Pathian nih an umpi ko hna. Christmas hi kan ca Thangal nu ṭa le pawl kha te. Kannih hi sizung lei ah pumpek i rian a ṭuanmi phu kan si. Le voikhat Christmas caan ah sizung ah ra in mizaw hna he thlacamṭi le Pathian sinah lunglawmhnak chimṭi Christmas kha thinlung in hmunkhat in hmanṭi kha kan tuah tawnmi si. Zing caan zongah nan sin kan rak phanhnak a si. Kan ti khawh tawk in bawmh le zohkhenh kha kan rian ah kan chiahmi a si. Cun a bik in kum khat voi khat tu bantuk Christmas caan ah zing ah ra in mizaw hna he Christmas lawmhnak i hrawm in thlacamṭinak le laksawng hmete i peknak kan ngei tawn. Cu bantukin tuzing caan zong Pathian nih a rak zaangfah i nan sin kan rak phanhnak a si. Tuzing caan ah kan kenmi laksawng hi Australia i lei ummi kan Laimi hna le Pu Tin Thang le kanmah group nih kan thawhmi si. Tuzing caan nan sin kan rak phanh tikah kan lawm hringhran. Christmas nih a chuak mihar misa arsa mi hna bawmh le zohkhenh kha kan ti khawh tawk in cucu rian kan khinh i rian a ṭuanmi phu kan si. I tuzing caan ah hin Christmas zing ah na sin kan rak phanhnak cu kannih kan phu nih hin kum khat voi khat tu bantuk Christmas caan ah hin sizung ah ra in sizung ah ummi mizaw mifak hna he Christmas lawmhnak hmangṭi in Pathian sinah lunglawmhnak chimṭi le kan ti khawh tawk laksawng hmete ken in i ti. Kai pi cang ma? Hai lo. Vel yang. Vel yang cer. Khoi ka sang da nan se. Yang lo kan sa. Yang lo man da. Vel vel pu nin ti ma. Na ti ne yang ko le yang pen nin ti ma. Dam lai mo. Na bi zong a do tuk fawn, na mit hrim pe a do tuk. Tikah tang cheu na si tang khat. Tang hnih ah na ka tei ah tang cheu tang khat fawn tang hnih bak te. Tuzaan hika i a rami hi ngandamnak lei a pumpek in rian a ṭuanmi phu kan si. Kan rianṭuanmi kan i hmaithlakmi cu sizung ah mizaw mifak mi hna le a harsami hna a herhmi zeidah kan tuah khawh ve lai, kan i tel khawh ve lai ti rian a ṭuanmi phu kan si. Nih Pathian nih a kan zaangfah i kum khat voi khat bantuk Christmas caan ah hin zing ah hitin ra in sizung ah ummi mizaw mifak hna he Christmas lawmhnak i hrawmṭi in Pathian sinah thlacamṭi in cu laksawng an i kenmi cu Australia ummi kan mi kan hna le Pu Tin Thang le hika kan nih kan pu hna nih kan rak i thawh i tuzing caan in sin kan rak thannak a si. Christmas nih a chuahpimi lunglawmhnak, daihnak, hnangamnak nan cungah um ko seh ti kha kan chim duh. Kha nih hi tuzing nan sin i rak phami hi sizung le ngandamnak lei pumpek in rian a ṭuanmi phu kan si. Health Concern Volunteer Group kan si. Kan rianṭuanmi cu sizung ah a zaw a fakmi hna, miharsa, sizung caah zeidah kan tuah khawh ve lai, kan ṭuan khawh ve lai ti hmaithlak i rian a ṭuanmi phu kan si. Tuzing caan ah hin Christmas ni ceu dawh thar ah nan sin kan rak phanhnak cu Christmas lunglawmh daihnak hnangamnak kha nan cungah tlung cio seh ti kan rak i kenmi si. Hika kan rat tikah laksawng hme te kan rak i ken i cu laksawng cu Australia ummi Laimi le Pu Tin Thang le kanmah pu nih hin kan rak i kenmi laksawng fate a si. Nihin cu Christmas ni si bantukin sizung ah kan ihkhun cio tein Christmas lawmhnak daihnak hnangamnak nan cungah tlung seh law nan thinlung cio te zong in Tikah hin cawng na si. Hin cawng si. Kha tuzing i na sin i ra khomi hi kannih hi pumpek in ngandamnak lei sizung ah rian a ṭuanmi phu kan si. Kan rianṭuanmi cu sizung ah a kaimi hna, mizaw mifak le miharsa hna kha zeitindah kan bawmh khawh ve hna lai ti hmaithlak in rian a ṭuanmi phu kan si. Kan ti khawh tawk in rian nihin ni tiang kan ṭuan peng. Kannih hi kum khat voi khat tu bantuk Christmas caan ah zingka ra in sizung a ummi mizaw hna he Christmas lawmhnak i hrawmṭi in Pathian sinah lunglawmhnak chimnak caan ṭha kan nei tawn. Tuzing zong hi kan rak pha kho i kan i lawm tuk. Pathian dawtnak si. Kan rat tikah laksawng hme te zong kan i ken tawn i cu laksawng tutan kan i kenmi cu Australia ummi Laimi hna le Pu Tin Thang le kanmah phu nih kan rak i kenmi laksawng hme te a si. Tuzing caan ah hi bantukin kan i hmuh khawh hna caah kan i lawm. Christmas nih a chuahpimi lunglawmhnak, daihnak, hnangamnak nan cungah um ko seh ti kha kan rak chim duh. A rauh hlan ah hika uat cu lunglawmhnak uat. Picture. Khathar ma ko lun ma, modern ma. Modern cu ma. Modern zong be. Pumpek in rian a ṭuanmi phu kan si. Health Concern Volunteer Group tiah min a phu kan si. Kan rian ṭuanmi cu sizung ah, sizung lei ah Mizaw mifak sizung a kaimi hna mi harsa sizung caah zeidah kan tuah khawh ve lai ti i pumpek he rian a ṭuanmi kan si. Kan rianṭuannak Pathian nih lam a kan hruai. Kum khat voi khat tu bantuk Christmas caan ah hin sizung ah zing a ra in Christmas lunglawmhnak mizaw hna he i hrawmṭi in sizung ummi mizaw mifak zong Christmas nih a chuahpimi lunglawmhnak, daihnak, hnangamnak nan cungah um ko seh ti kha tuzing caan ah kan rak i tonmi a si. Hika kan rat tikah laksawng hmete kan ken tawn i cu laksawng cu Australia ummi Laimi le kanmah nih kan i tonmi laksawng te a si. Nannih zong Christmas a si bantukin hika nan ihkhun cung cio in lunglawm thanuam tein nan thinlung in rak hmang cio ti kha duhsaknak ka kan chim duh. Cun Mizo nih nau neihnak ruat i nau neimi hna cu lawm na uat an ti. Nannih cu lunglawmhnak ruat i ummi nan si. Lunglawmhnak he a rauh hlan ah nan inn cio zong nan ṭin lai ti kha ruahchannak kan ngei. Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Thla kan cam hna lai. Kan chuak. Mah khua le mah ram ti kan hrui. Motor a kai he motor driver nih thei lo te. Thei lo. Sitak sitak. Pa dong cu titlan kan in ti ma. Pa mo jo ti dan a kai thum le cheu kai hna se tu khap phong kan se ten ti a tlung lai ti. Na han ka chuak an ti ma.